"Olá, ha'u avó Lafaek. Imi hotu di'ak ka lae? Kontente bele hasoru malu fali ho ita-boot sira iha loron ohin. Ohin, ita sei ko'alia kona-ba kuidadu bebé no labarik ki'ik, liuliu kona-ba nutrisaun." Olá, avó. Atu hahú diskusaun ne'e, ha'u hakarak husu, tansá mak ita presiza hatene kona-ba kuidadu ba bebé no labarik ki'ik sira? Nu'udar inan-aman, importante ba ita atu hatene kona-ba fó hahán ba bebé no labarik ki'ik, tanba bainhira labarik sira sei ki'ik, sira sei krese no dezenvolve lalais husi loron ba loron. Saida de'it mak bebé presiza han ka hemu bainhira nia moris? Bainhira bebé moris mai, nia presiza hemu susubeen inan de'it. Tan ne'e, hahú fó kedas susubeen inan ba bebé iha oras dahuluk nia laran hafoin partu. Tenke fó susubeen kinur ba bebé. Susubeen kinur ka kolostrum, nu'udar susubeen inan ne'ebé sai dahuluk iha loron tolu ka haat nia laran hafoin bebé moris, ne'ebé di'ak ba bebé no ajuda proteje bebé husi moras. Favór, konsulta ho pesoál saúde karik susubeen inan seidauk sai iha loron tolu nia laran hafoin bebé moris. Susubeen kinur ne'ebé sai dahuluk hafoin bebé moris, di'ak ba bebé no proteje bebé husi moras. Bebé presiza hemu de'it susubeen inan nian to'o fulan hira? Bebé presiza susubeen inan de'it durante fulan neen dahuluk. Tanba susubeen inan fornese hahán hotu-hotu no bee ne'ebé bebé presiza durante fulan neen dahuluk husi nia moris. Labele fó buat seluk, maski bee de'it mós labele fó durante fulan neen dahuluk. Fó susu tuir bebé nia hakarak ka ezijénsia, loron no kalan bainhira de'it bebé hamlaha. Bebé la presiza bee maski iha klima manas loos. Fó buat seluk ba bebé sei halo bebé ladún susu no sei redús kuantidade susubeen ne'ebé ita-boot prodús. Fó de'it susubeen inan ba bebé to'o bebé halo fulan neen dahuluk. Tansá mak ita presiza fó de'it susubeen inan nian ba bebé durante fulan neen dahuluk? Importante tebes atu fó de'it susubeen inan ba bebé. Tanba susubeen inan fornese hahán hotu-hotu no bee ne'ebé bebé presiza durante fulan neen dahuluk husi moris. Susubeen inan iha nutriente perfeitu, fasil atu dulas no proteje husi infesaun. Fó susu eskluzivu durante fulan neen dahuluk proteje bebé husi moras, hanesan diarreia no infesaun respiratóriu. Fó susu ajuda relasaun domin entre inan no bebé, proteje inan nia saúde no adia inan isin-rua fila fali. Fó susu nia kustu menus liu kompara ho fó hahán artifisiál hanesan susubeen fórmula. Fó hahán ka líkidu seluk aleinde susubeen inan ba bebé, inklui susubeen fórmula ka bee antes bebé halo fulan neen, bele estraga bebé nia estómagu no redús benefísiu hotu-hotu ne'ebé bebé hetan husi susubeen inan. Fó susu eskluzivu durante fulan neen dahuluk proteje bebé husi moras oioin, hanesan diarreia no infesaun respiratóriu. Oinsá ita bele hatene bainhira mak atu fó susu ba bebé? Bebé presiza susu beibeik, tuir ninia hakarak ka ezijénsia iha loron no kalan. Atu asegura katak bebé hetan susubeen inan ho di'ak, inan tenke fó susu to'o inan sente katak susun mamuk ona, hafoin troka ba susun sorin. Troka entre susun bele halo bebé la hetan susubeen ikus, hahán ida milk ne'ebé nutritivu. Susubeen uluk ka foremilk iha bee barak ne'ebé halakon bebé nia hamrook. Susubeen ikus ka hindmilk iha bokur barak no halo bebé bosu. Labele uza bibiron, xupeta, ka kaneka ne'ebé nia matan hanesan xupeta. Hirak ne'e difisil atu hamoos no bele halo bebé moras. Sinál sedu ne'ebé bebé hatudu bainhira hamlaha mak hanesan: rahak-matek, loke ibun no muda ulun ba-mai, hatama no hasai nanál, susu liman-fuan no liman-kumun, no bainhira bebé tanis, ne'e hatudu katak nia hamlaha liu ona. Fó susu ba bebé beibeik, tuir bebé nia hakarak ka ezijénsia, loron no kalan. Bainhira fó susu bebé, dala ruma ha'u ladún konfortavel. Oinsá ha'u bele asegura katak ha'u kous bebé ho loloos? Iha pontu importante haat kona-ba pozisaun fó susu ne'ebé di'ak mak: loos, hateke ba susu, besik no tane bebé. Bebé nia isin tenke loos, labele kleur. Kous bebé rabat ba inan nia susun, no bebé hateke ba inan nia oin. Labele kous bebé haklena iha inan nia hirus-matan ka kabun. No inan tenke tane bebé nia isin lolon tomak ho inan nia liman no liman-kabun. Pozisaun di'ak ajuda asegura katak bebé susu di'ak no ajuda inan prodús susubeen ho kuantidade ne'ebé di'ak. Oinsá ita bele hatene katak bebé habelit di'ak ba susun? Bainhira bebé habelit di'ak iha inan nia susun, sei hatudu sinál hanesan tuirmai: bebé nia ibun nakloke luan, bebé nia hasan hun kona iha inan nia susun, susun parte metan ka areola barak liu mak iha bebé nia ibun laran, bebé nia ibun kraik nakloke mai liur. Se inan iha difikuldade kona-ba fó susu, kontaktu ho ita-boot nia pesoál saúde. Pozisaun kous saida de'it mak inan bele uza bainhira fó susu ba bebé? Inan bele uza pozisaun oioin bainhira nia fó susu ba bebé. Importante mak inan asegura katak sira na'in-rua ninia bebé konfortavel ho pozisaun ne'e. Inan bele uza pozisaun hirak mak tuirmai. Pozisaun kous ne'ebé baibain inan sira uza. Pozisaun kous tesik, pozisaun ida-ne'e di'ak ba bebé ne'ebé ki'ik. Pozisaun toba husi sorin, atu inan bele deskansa bainhira fó susu iha kalan. Pozisaun kous husi liman okos, pozisaun ida-ne'e bele uza hafoin sezariana, karik susu matan moras, karik fó susu kaduak, ka fó susu bebé ne'ebé ki'ik. Inan bele uza pozisaun oioin bainhira fó susu ba bebé. Ohin dehan katak ita presiza fó de'it susubeen inan nian ba bebé durante fulan 6 dahuluk. Oinsá bebé bele hetan nafatin susubeen inan nian karik inan dook husi nia bebé? Bainhira inan atu bá dook husi bebé, inan bele hois nia susubeen no rai hela atu ema ne'ebé hein bebé bele fó hemu ba bebé. Inan bele hois susubeen ho liman ka ho bomba susubeen. Labele kahur ka aumenta líkidu seluk ba susubeen inan ne'ebé hois tiha ona. Iha temperatura uma laran, susubeen inan di'ak nafatin ba oras 8. Se iha jeleira, susubeen ne'ebé hois sei di'ak ba oras 24. No jeladu bele rai to'o tempu naruk. Oinsá fó hemu susubeen hois ba bebé? Atu fó hemu susubeen hois ba bebé, ema ne'ebé hein bebé presiza fase liman no fase kaneka ka kopu ne'ebé atu uza, tau susubeen iha kopu ki'ik no tau iha bebé nia ibun-kulit. Tau kopu neineik iha bebé nia ibun no husik bebé hemu rasik. Labele fakar susubeen ba bebé nia ibun. Inan bele hois nia susubeen no rai hela atu bele fó hemu ba bebé bainhira inan dook husi oan. Bainhira bebé hahú han ona hahán seluk iha fulan 6, saida mak inan-aman bele halo hodi ajuda bebé atu han? Bainhira bebé komesa han ona, inan-aman presiza pasiénsia no badinas enkoraja bebé atu han. Kous bebé iha hitin durante fó han. Ka hateke ba bebé bainhira bebé tuur iha ema seluk nia hitin. Presiza pasiénsia, labele obriga bebé atu han. Durante ne'e, ami sempre rona kona-ba hahán komplementár. Bele esplika mai ami saida mak fó hahán komplementár ba bebé? Fó hahán komplementár ba bebé katak fó hahán seluk ba bebé bainhira bebé halo ona fulan 6. Tanba susubeen inan de'it la natoon atu atinje bebé nesesidade nutriente hotu-hotu. Maibé, inan presiza hanoin katak susubeen inan sei nafatin sai hahán importante ba bebé. Tan ne'e, presiza kontinua fó susu nafatin ba bebé to'o tinan 2 ka liu, maski bebé han ona hahán seluk ka hahán komplementár. Saida mak ami presiza hanoin bainhira hahú fó hahán komplementár ba bebé? Bainhira fó hahán komplementár ba bebé, ita-boot sira presiza hanoin idade, frekuénsia, kuantidade, testura, variedade, fó han ativu ka responsivu, no ijiene. Ijiene, liuliu kona-ba fase liman antes prepara hahán no molok atu fó han ba bebé. Asegura katak ekipamentu ka bikan no kanuru ne'ebé uza atu fó han ba bebé ne'e tenke moos. Oinsá fó han ba bebé bainhira sira halo ona fulan 6? Hahú husi fulan 6, bebé presiza hahán seluk hodi aumenta ba susubeen inan. Kontinua fó susu nafatin ba bebé tuir ninia hakarak ka ezijénsia iha loron no kalan. Susubeen inan sai nafatin parte importante ba bebé nia hahán ka dieta. Tan ne'e, fó susu uluk molok fó hahán seluk. Buat importante ne'ebé inan-aman presiza tau atensaun bainhira fó han ba bebé mak hanesan: Se bebé fulan 6, presiza fó hahán komplementár dala rua loroloron, no aumenta fó susu bebé. Fó han kanuru rua to'o tolu iha kada fó han. Hahán ne'ebé fó ba bebé tenke mamar no grosu, atu fó enerjia ka nutriente ne'ebé natoon ba bebé. Hahú fó hahán fó forsa hanesan sasoro, fehuk-midar, no fehuk-ropa ne'ebé de'ut tiha ona. Bebé presiza tempu atu hatoman an, atu han hahán ne'ebé la'ós susubeen inan. Labele obriga bebé atu han. Presiza pasiénsia no badinas hodi enkoraja bebé atu han. Uza bikan ketak hodi fó han ba bebé atu asegura katak nia han hotu hahán ne'ebé ita fó ba nia. Kontinua fó susu bebé no fó hahán komplementár ba bebé fulan 6 dala rua loron-loron. Oinsá fó han ba bebé ne'ebé halo ona fulan 7 to'o 8? Bainhira bebé halo ona fulan 7 to'o fulan 8, bebé presiza hahán seluk hodi aumenta ba susubeen inan. Kontinua fó susu nafatin ba bebé tuir ninia hakarak ka ezijénsia iha loron no kalan. Susubeen inan sai nafatin parte importante ba bebé nia hahán ka dieta. Tan ne'e, fó susu uluk molok fó hahán seluk. Buat importante ne'ebé inan-aman presiza tau atensaun bainhira fó han ba bebé mak hanesan: Bainhira bebé halo ona fulan 7 to'o fulan 8, presiza fó hahán komplementár dala tolu loroloron, no aumenta fó susu bebé. Fó hahán kanuru 7 to'o kanuru 10 iha kada fó han. Hahán ne'ebé fó ba bebé tenke mamar no grosu atu fó enerjia ka nutriente ne'ebé natoon ba bebé. Hahú fó hahán fó forsa hanesan sasoro, fehuk midar, bataruut, no fehuk ropa ne'ebé de'ut tiha ona. Bebé presiza tempu atu hatoman an, atu han hahán ne'ebé la'ós susubeen inan. Labele obriga bebé atu han. Presiza pasiénsia no badinas enkoraja bebé atu han. Uza bikan ketak hodi fó han ba bebé, atu asegura katak bebé han hotu hahán ne'ebé fó ba nia. Kontinua fó susu bebé no fó hahán ba bebé fulan 7 to'o fulan 8 dala tolu loroloron. Oinsá fó han ba bebé ne'ebé halo ona fulan 9 to'o 11? Maski bebé halo ona fulan 9 to'o fulan 11, presiza kontinua fó susu nafatin ba nia, tuir ninia hakarak ka ezijénsia iha loron no kalan. Ida-ne'e sei mantein ninia saúde no forsa, tanba susubeen inan nafatin hanesan parte importante liu iha bebé nia hahán ka dieta. Tan ne'e, fó susu uluk molok fó hahán seluk. Buat importante ne'ebé inan-aman presiza tau atensaun bainhira fó han ba bebé mak hanesan: Se bebé fulan 9 to'o fulan 11, fó hahán komplementár ba bebé dala haat loroloron. Aumenta kuantidade ba kanuru 10 to'o 20 ka metade husi kaneka. Fó hahán família ne'ebé ko'a ki'ikoan, hahán ne'ebé bele kaer, no hahán ne'ebé fatia. Koko fó han hahán oioin iha kada fó han. Ezemplu, hahán husi produtu animál, hanesan ikan, maan-isin, manu-tolun, no produtu susubeen no fore. Hahán fó forsa hanesan sasoro ka etu mamar, ai-fuan no modo ne'ebé riku ho vitamina no minerál. Uza bikan ketak atu asegura bebé han hotu hahán ne'ebé fó ba nia. Kontinua fó susu bebé no fó hahán ba bebé dala haat loroloron. Oinsá fó han ba labarik ne'ebé halo ona tinan 1 to'o tinan 2? Maski labarik halo ona tinan 1 to'o tinan 2, presiza kontinua fó susu nafatin, tuir ninia hakarak ka ezijénsia iha loron no kalan. Ida-ne'e sei mantein ninia saúde, tanba susubeen inan nafatin hanesan parte importante liu iha labarik nia hahán ka dieta. Susubeen inan kontinua fornese un tersu husi enerjia ne'ebé labarik presiza husi tinan 1 to'o tinan 2. Buat importante ne'ebé inan-aman presiza tau atensaun bainhira fó han labarik mak hanesan: Se labarik tinan 1 to'o tinan 2 ona, presiza fó han hahán komplementár dala lima loroloron. Aumenta kuantidade ba kanuru 20 to'o 25 ka kaneka ida. Fó hahán família ne'ebé ko'a ki'ikoan, hahán ne'ebé bele kaer ho liman, no hahán ne'ebé fatia. Koko fó han hahán oioin iha kada fó han. Ezemplu, hahán husi produtu animál, hanesan ikan, na'an isin, manu-tolun, no produtu susubeen, no fore. Hahán fó forsa hanesan sasoro ka etu mamar. Ai-fuan no modo ne'ebé riku ho vitamina no minerál. Uza bikan ketak atu asegura katak labarik han hotu hahán ne'ebé fó ba nia. Kontinua fó susu bebé no fó hahán ba labarik dala lima loron-loron. Oinsá fó han ba labarik sira ne'ebé halo ona tinan 2 to'o tinan 5? Bainhira labarik halo ona tinan 2 ba leten, bele kontinua fó susu nafatin. Aumenta neineik kuantidade hahán ne'ebé fó, númeru fó han, no variedade, tanba labarik kontinua boot ka krese daudaun. Fó han ba labarik dala lima loroloron. Fó na'an, na'an manu, ikan ka manu-tolun bebé. Labele fó kafé, xá, ka bebida midar, ka hahán ne'ebé iha masin-midar no masin-baran. Fó hahán ba labarik dala lima loroloron. Karik iha suplementasaun ruma ne'ebé labarik sira presiza hetan bainhira sira sei ki'ik? Loos, labarik sira presiza hetan vitamina A. Labarik fulan 6 to'o fulan 11 sei hemu vitamina A dala ida kada tinan. Labarik tinan 1 to'o tinan 5 sei hemu vitamina A dala rua kada tinan. Tan ne'e, lori ita-boot sira-nia oan ba fasilidade saúde hodi simu vitamina A, tanba vitamina A importante ajuda isin atu reziste no kontra moras. Hadi'a substitutu vitamina A sei redús moras grave ba labarik no hasa'e sira-nia oportunidade ba moris. Ai-moruk lumringa. Aleinde simu vitamina A, labarik sira mós presiza hetan ai-moruk lumringa. Labarik tinan 1 to'o tinan 2 presiza hemu ai-moruk lumringa, miligrama 200 kada fulan 6. Labarik tinan 2 to'o tinan 5 presiza hemu ai-moruk lumringa, miligrama 400 kada fulan 6. Lori labarik fulan 6 to'o tinan 5 ba fasilidade saúde atu hetan vitamina A no ai-moruk lumringa. Obrigada barak, rona ona ha'u-nia liafuan. Ha'u hein katak informasaun hirak-ne'e ajuda imi hodi hatene kona-ba oinsá atu fó hahán ba bebé no labarik ki'ik. Karik imi sei iha tan pergunta, labele moe atu husu ba pesoál saúde. Tanba pesoál saúde sira sempre prontu atu ajuda. Husu ba sira kona-ba informasaun saida de'it mak imi hakarak hatene liután. No sempre hanoin katak família saudavel, família kontente.